L'illusione del sardo con l'inglese incredibile Allucinante Ah vai vai transizione Ma Rai ma quanto cazzo si porta Tra te lascia starsi io Attenzione inizia subito la grand final Con Christok che arriva dalla losers dopo aggiorniamo Puoi aggiornare e mettere tra parentesi L? Si è ragionato Vai tranquillo Oh mio dio ma che cazzo era questa foto? Lorenzo ci dà una mano per mettere losers Oh mio mio Grande Matteo un grande Un saluto Bam Attenzione Bravissimo Christian comunque a gestirsi di spazi Anche nel mio game Mi stava dando Occhio Ora questione di Ledge trap Cerca di nuovo queste zappate Sì Lorenzo è un fire Lorenzo non gliene sbattene la minca Lorenzo l'ha decisa di sbatterla la minca Che diverso Uh Ah ti va bene la cazzo Lui verrebbe prematuro nella coscia Oh Occhio Trova il bear Oh Ehi ma vabbè Cazzo quanto ha sgrabato questa ragazza Cazzo stava esplorando nove modi Se usciva Se fosse uscito Parliamo in italiano Quindi Christian sta scoprendo il counter Ma ti giuro Da quando Christian sta iniziando a usare il counter Un altro gioco Per lui Per lui Perché per noi è peggio Grande Edo Vai Goditelo Un po' tardi Grand final Ma goditela Grand final Sperbbe durare tanto Vabbè Lorenzo C'ha l'occhio mistico Si sta girando in maniere Come il movimento di Lorenzo oggi Mi sta facendo guardare Un po' orrare Mamma mia Senza scherzi Che cazzo stava lavorando Eh Mi cazzo vuoi Mi cazzo te l'ha chiesto Esatto E sopra tutto Che cazzo c'è nel pote Che noi ci stiamo divertendo Esatto Legge l'herdo oggi No Ok Però ho aspettato comunque Bravo Paziente Continuo Wow Mamma mia Arriva il fanaletto Mamma mia Attenzione Subito Subito Mamma mia Counter Eh se lo sto bello esplorando Però deve aspettare Controverete Per farlo Un tempismo diverso Ebbene Nico Grazie Nico Attenzione Coast to coast Dopo Nero Non è sbattendo No Hai dato il trucco E gliene hai fotte Tu non ti tru Guarda Rientra Esce Un po' quello che gli play Quando rientra Landing affair Si copera Scusami Mi è partita la scherza Uh Jack chase Bam Subito pulito Off stage Mamma mia Giusto in tempo L'opposizione tragica Mamma mia Full off Adi a per A Cristian Mi deve venire una bella idea Oddio mio Quel cazzo di perre Chiasa Si Perché deve recuperare Anche se appena Questa stock è molto difficile Si decisamente Ma perché Roy Cioè Ma non mi hanno Sputato dell'Inter Cazzo Quella è Che cosa Inter Adi a recuperare L'88 È perché La skin blue Eh certo Allora Lorenzo è la Roma Lorenzo è la Roma Uh La Lorex La Lorex Il figlio Nascosto di tutti I Roy Non dire questa cosa E poi Lorenzo Si bagna Quando guarda Il VOD Oh Un momento Gli ha lasciato in faccia Non ne aveva voglia Non ne aveva voglia Sta trovando Le cose che gli servono Stava giocando Molto cheap Cioè non fa Combo lunghe C'è che modo Dopo riprenderne Una nuova È giusto Perché se la sbaglia Amore Decisamente Se sbaglia L'estensione Mi fa vedere La scella Roy Nagasaki Oh my god Quattro La scubata Allora esplode Gliel'ha fatto entrare Nagasaki Maledizione Sicuramente Come avete finito Voi due Caster Allora Io ho fatto top 8 Ho perso da giorno Appena entro nel top 8 E lui invece è terzo Terzo Non male Che fai La butti Miglior resalto Sono i primi Se Edoardo Ma lo ciuccio Perché Mamma mia Se ce l'ho ciuccio Sempre a fare Ciuccio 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 Io ci sono Nella grafica Madonna L'hai fatto L'hai fatto a pezzi E questo ragazzo Ora come fa Forse lo posso anche bannare Oh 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 Ci sta andando pesante No Saluto a Joshua Ciao Joshua Ci sarai Ci sarai Ci sarai Dovevo cambiare La cazzo La cazzo La svelo Faccio senza transizione Così siamo qua Che trick esperienza Così entriamo subito Oh dio mio Wow Secondo lui sto sforrando C'è l'ore Ogni volta che fa Sempre fa Minchia che drago Che sono Potolino e piazza l'urbo C'è l'ore Il buffo ce l'hai Porca droida Non si fa Allora ho deciso da un'ora in poi Il doppio tocco di side B Si chiama A O A O Si perché il completo è A O Ok Ok Di cifra A O E' un pazzo Grazie Tu c'è un cervello quantico Per scoprire queste cose Non è possibile Eh forse lo l'ho abbatto anche io Da questo punto di vista Oddio Cristiano cerca la spreche Di avere un sesso Con tutti i bastardi Guardalo Non ne frega niente Ha fatto la marcia Noo Per carità L'idea era carina Eh l'esecuzione Si è scoppiato Cerca subito la bear Che vuole trovare la kill Oh no Coast to coast Se lo stava rifacendo Stava facendo A O Esatto bravissimo Ci stiamo abituati La bear Adapting Ne ha fati un paio Ne tira Dash attack è leggermente nerfato Ma non troppo Quello scudo del dash attack Ma si è mangiato l'intero back Ma non gliela frega Gli aveva la rosa un bel cazzo Mamma mia Cercava il kill Un per cento Per cento Bellissimo Dash attack E mo? Wow Wow Che cazzo è la quella cosa Nagasaki Il Reverse Reverse Il nagasaki Non la potrei dire Prima che c'è qualche fan dell'America Oh no L'altro troppo E beh Derd Grande Millo mi Millo mi È arrivato il derdone Ora ci analizza il centro Ci lo analizzi? No vabbè Spettiamo Ha fatto la O Che tempismo Sinergia del casting Non è così Si sente Ormai Ormai c'è il feeling V44 Attenzione Non lo fa lendare Non sarà quel lito sceno Che f***o Che f***o Che f***o Che f***o Che f***o Il cazzo Che arcobaleno Di hitbox Allucinate Allucinate L'erdogeno Lì non mi interessa Ma cercando lavoro Hunter No bro Devi farlo Devi riuscire a piazzarlo Entra il nagasaki in reverse No O più Era kill Oh cazzo Dove fare smash la Forse Dopo il ner O non è Vabbè io Io sono un ignorante del cazzo Quindi vabbè E dentro è juggling Ottimo juggling Non male Non male Veramente è bello Veramente Swag Gucci Non me ne frega Niente Un cazzo Un cazzo Nulla Nulla E come quando tu Entri a batti more Non ci capisci un cazzo Un cazzo Un cazzo Un cazzo Niente Un cazzo Nulla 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 Oh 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 Ecco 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 Grave Vedi Vedi a cosa serve Non esiste Ecco E switch Di personaggi Mediocari Che Che Sì Attenzione E' quella Rosè La Oh eh Vabbè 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 Che cazzo È dentro il primo nere Il primo nere Fale mitra Lo punisce Prende lo scudo E ora backthrow Cerca quella cazzo Di spike Vabbè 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 Mamma mia E arriva Allora Downer up smash Non ce ne frega niente Niche il macchino a grano Cazzo Ogni sfussa Che ti tira Opla Bello Inizia Parte la combo Ha sbagliato Dico Le filtre Avrebbe potuto Prendemente Voleva continuare La pressione Con un ferro Sulla piatta Non lo so Oh Wait Bravo Che ino subito Cazzo Cerca la punish Immensa Sì Adesso È una situazione Molto tragica Per l'orex Perché C'è Giocare contro Una parola Se non stai attento Ti mangia la stop Con la rage Adesso Ma Ecco Il vash Attacco Il leggero Andiamo Follow up Benissimo L'appare E' un altro Mi manca uno Credo che killi Anche il backer Adesso Per suo malto E infatti Lo sta tentando Vediamo Legge l'air dodge Noto che Quello che stiamo sbagliando Oh Bravo Che il cazzo Che prezzo Noto che è quello che stiamo sbagliando Un po' tutti È che si baitiamo l'air dodge Però non andiamo mai Per il full punish Anche quando l'air dodge Non lo fanno Capito Sì Ok bella Stilte La meccanica Salva La meccanica Due frame Non ci frega niente La media La media Un altro Lo ha Benissimo Continua a seguire Aspita la renza Che sta facendo Nagasaki Il potere dell'amicizia Però Sconfiggia Nagasaki E mo' Ma mia Trova il fail Eeeh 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 Mamma mia Che ansia Che ansia Non gliene frega Niente Trova Non fa il full tool Eeeh C'è che è situazione Orribile per l'orex Questa Minca Lui sarei cagato addosso Ma è bellissimo Il backer Adesso Dare No deve aspettare Un altro fail Un altro fail Ora praticamente Qualsiasi cosa Potrebbe Crisner è stato Dicil totale Ormai Si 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 Faccio una mossa Ecco La sega circolare La sega circolare Quando meno Te lo aspetti Hitbox Autovizan Non ce ne frega niente E' fortissimo Quelli Qui Manda in alto Si si esatto Se ne lava le mani Se ne lava le mani Ponzio Pilato Lavate le mani Che c'è il covid ragazzi Lavale Lavale 6 euro più pesanti del gioco Vero Si Si Mi piace Ci piace Sinceramente Swag Si Se la tira Buongiorno Buongiorno ragazzi Controller modati Bellissimo Questo è quello di Marello Bellissimo con la sua Tonalità blu Un dragon Sistema Arle E poi abbiamo il mio Che è quasi completamente rosa Con il stick giallo Che tutti mi dicono Fa cagare Il stick giallo Io dico È bello È bello A me piace Quello rosa si è sciolto Diciamo a verità Noi siamo fallateci del giallo Poi Quindi Siamo fare zing Un bel colore Non mangi È benissimo È una dragata Guarda che è bello Guarda che è bello Inter E poi il giallo Facile Mi farei delle si stick giallo Mi farei delle tu Fallito Fallito Il pane Gira Non dirà che se no Vediamo un cazzo Sei b Oh Le salve Niorantissimo A me piace Un bel È una dragata È una figata Di estetica Aspetta Oh Lennilo Preso Allora Alex Ti spacco la faccia Nessuna violenza Nessuna violenza In realtà è un abbraccio No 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 Non è vero Mi spacco la faccia Juggling Wow Super juggling Prog Adesso anche Lorenzo Sto mattino Testando se Anche i suoi Counter funzionavano Cerca i Fustul Attention Mamma mia Che gioco di spacing I due si stanno guardando Dritti negli occhi Per capire chi è il più alto Ho detto Cazzo Lei sarebbe Una D Però dai Quando giochi a mechie 2 Non capisci un cazzo Wow L'orex La prende Bam Iniziamo Ma invece Cristian Gli presenta Abbo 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 Mi mette alto E più wheels Cazzo Oh cazzo Fai Bellissimo I commentari Quello importante Attenzione Aveva quasi Letto l'opzione Quasi Ma Lorenzo Gli entra dentro E cerca La terra promessa No No Ok Cristian si devono tirare un rilassare Oh la reverse Coast to coast Se lo porta all'altra parte Mamma mia Mi sta presa Che paura Sembrava che non ci tornassi Mi sono cagato addosso E io direi che questo game è bello che è finito No Se cagare Cristian mi tira fuori qualche cazzo Luca il melodrammatico No mi fremo un cazzo Sono morti tutti Sono morti No dai Non contiamolo fuori Per favore Ok Bello Bene Dai Dai Cristian Tanto Lorenzo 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 Vediamo che fa Non lo riesce a calterare Mamma mia Li fa Il dacino Il perri Spettacolare Abbiamo visto che il perri Non esiste Ma sta ridendo E' un cazzo di Joker Un pagliaccio Sentiamo Lorenzo Che ride mentre gioca Cioè Che paura Ti vuole uccidere il suo nemico a sangue a freddo Tanto Cristian non ci sta Cristian la cerca Quella era una kill Non penso sai Perché è molto alto Quella aveva smash Dice che non killavano Ecco da Mi fido Io mi fido Mi fido del mio amore Wow Quella lettura della roll Non era Non mi è il bear Ottimo switch Ma l'ha fregato L'ha fregato in pieno In air Lorenzo è un po' Oh dio mio E' finito La pena Sì Bello E siamo in due E siamo in due A dire sì Bellissimo Bravissimo Vieni qua Vieni qua Dai E credi